gas or enerhiya. Ganun din po, sa halip na magpapasundo pa ako, maglalakad na lang ako, nakatipid na ako, naka-exercise pa ako. And sa bahay naman po, sinisiguro ko na naka-off lahat ng mga hindi ginagamit na mga ilaw or electric fan, or para mas higit na makabawas pa, sa halip na mag-aircon, nakabukas yung mga bintana para sariwang hangin pa ang nalalanghap. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Sila ngayon ang mga bagong hero. Walang iba kundi ang Kawal Pilipino. Kahit ulan, kahit baha, pati bagyo, nakahanda silang tumulong sa tao. Ang mga sundalo na laging nakadestino sa mga pook na magugulo. Hello. Mula Isabela. Hello, Eastern Samar. Hello, Borongan. Adi na liwat kita yana, an aton reservist time. So, antes kita magtikang han aton yana programa, aton la anay i-greet an aton CDC Director hiton Borongan, hi Colonel Lucelito Q. Bitinol. An aton, hiya iton an amon director yana. So, of course, ngadi liwat kanda Sir Jeric Bintain, kanda Sir Emmanuel Estanis, kanda Sir Ronel Yano. Of course, kan First Lieutenant Pedro Abong Jr., ngan kan Sergeant Gina Caspe. So, aadi kita yana para han aton reservist time, kanan Eastern Samar reservist time, ngan may-ada kita didi yana duduha nga bisita. May-ada kita duduha didi nga ladies from the Philippine Army Reservist. We have here Dr. Sharon Singzon and Sergeant Naomi Duligon Diquinia. So, hala, Dr. Sharon Singzon, pakilala anay kun hain ka na-work. Yes, Ma'am Doc Sha, go ahead. Maupay nga kulop ha aton mga mamarati nga nagkikita ha aton Facebook nga Radyo Pilipinas Borongan. Ako hi Sharon Singson. Ako hi Sharon Singson, ngan ako nagtututdo, nagtatrabaho ha Eastern Samar State University, ha graduate school. Okay, sir. Sige po, ma'am. Go ahead. Continue. Okay, graduate school ini hiya. Hiya iton dean hiton graduate school, hi Dr. Sharon Singzon. And we also have here Ma'am Naomi Diquinia from San Julian, Yes from MDRRMO. Po, Municipal Disaster Ma'am Naomi. Yes po. Good afternoon. Hi ako po hi Ate Nao. Just call me Ate Naomi. Ako po, tikang po ha San Julian, ha MDRRM office. So, adi po ak para po hit aton reservist time, para po ha topic nga disaster emergency response. Ngan any disasters topic po. Then, hi ako po, yada po ak niyan na natrabaho ha MDRRM office as public service assistant slash training admin. Ngan ako po liwat in usa nga connected po ha DIRIN. An DIRIN po in tinatawag nga Disaster Emergency Response International. So when it comes to rescue po, harayo na po kita. So ngatanan po, unlimited po it aton pag-rescue, diri la po nakabase hit municipal. So for now, ani po ak para mag-share hit aton, mag-impart kita hit hiunong hit disaster emergency. Yes. So, maupay ini yana it aton topic kay aadi it sinisiring nga makarit na. When it comes to disaster risk reduction management, kay kumbaga, well trained in hiya, naningangadto na in hiya han iba-iba nga bansa liwat. Ha Brunei, diin pa adto, ma'am? Malaysia, Malaysia, Singapore, para hini nga mga trainings, para liwat han pag, para liwat mahi-impart niya, mahi-share liwat an iya nahibabaroan ngadi ha Philippines. So, didi liwat ha Pilipinas, nanhingangadto na liwat ini hiya han kasulok-sulokan nga mga lugar. Yun, para mahi-share. So, how much more didi ha aton, ha Eastern Samar, diri iton mahi-share ha aton, di ba? So, very interesting yana it aton topic. Kasi, it aton topic yana is about typhoon preparedness from past disasters. Okay? So, maaram gud kita yana nga, kumbaga, every now and then, ginbibisita kita hin mga bagyo. Yes po. Nga nagkamay-ada kita hin leksyon han nahitabo nga bagyo, an nahitabo nga flooding, han kanan Yolanda. Di ba? Han kanan Yolanda or the Typhoon Haiyan. So, of course, we all know that Philippines experiences around 20 typhoons annually. Di ba? Making preparedness a necessity, not just an option. Ngan ikaduha, past disasters like Typhoon Haiyan or Yolanda showed how devastating storms can be, but also taught powerful lessons. So, meaning, disasters cannot be prevented, but their impact can be reduced through preparedness. Yes. So, maging andam la kita, makakaya naton ini malampasan nga mga sakuna. So, ini, may-ada kita hini, let's say, lessons from past disasters, di ba? So, may-ada kita sinisiring nga mga early warning must be taken seriously. Di ba, Ma'am Naomi? Yes po. Nga dapat may-ada mga warning iton aton mga munisipyo nga asya nga hini, maglikas na, mag-evacuate na an mga tawo, especially those living near the shoreline. Yes po, near the coastal area po. Oo, kinahanglan mag-evacuate na. So, mga actions ini nga angay buhaton hiton aton mga molupyo para maging safe. Diri nga ada na ngin may-ada na flash floods, nagkakalilisang na it mga tawo, pangaron bulig nga, "Buligi kami, adi kami." Masiring, "Bulig kami, buligi kami," pero wara na ngani, dara, ada hit kalisangan, diri na nakakapagbutang dida kon hain hira nga lugar, kon hain nga sitio, kon hain nga barangay, di ba? So, ini nga mga early warning nga mga ginhihimo hiton munisipyo, hiton barangay, angay liwat ini seryosohon, di ba? Ano, Yes po. Ma'am siya, Ma'am Naomi, hala daw. May-ada ta po ito mga experiences ngin mga sugad na hini nga mga may-ada tidaraon nga bagyo. Opo. May-ada ta po ito ginbubuhat nga tinatawag nga before, during, and after. So, ano po nahitatabo kon before? Ito na before, asya po an yaada po papasok an preparedness, an public awareness. So, ano po naton ginbubuhat? Yada po adton nagahatag kita hin mga ICAs. Kumbaga, information education campaign nga igin-aton, igin-impart hit mga tawo through hit barangay, down level to BDRRMC, then ngadi naman po hit mga pinakataas ngadi ha national level. Pero before po hit before, kailangan po, iton nga aton ginpa-practice nga training, sugad po hit iton mismo nga aton binubuhat nga nag-earthquake drill kita, usa po iton hiya. So, kailangan po, may-ada gihapon tinatawag nga community base. So, pag-abot naman po hit during, yada na po. Kun during naman po it aton po, bubuhaton na la po kun ano po an mga kasugoanan nga igintutdo ha aton, han aton Municipal Disaster Risk Reduction. Adton po nga mga igin-train daat. Kun ginpapa-evacuate kita, ayaw na po kita paglangan-langan. Evacuate po kita. Kay diri na kita, kumbaga, diri na kita magkukuan kun nalulunod na. Tama. It nga nasiring nga aada na kuno pagkakatig, ngin nalulunod na it It aton sasakyan, yes, it aton baloto. Kinahanglan talaga, sumunod na la. Kasi it iba liwat, ano, mga nanay, mga tatay, danay diri dayon natuod, nga, "Isus, kuan la iton. Isus, asya nga hini." So, what happens pag aada na it tubig? Yes. Siyempre, nalilisang liwat ini nga mga taga-MDRRMO. May-ada liwat hini ira mga pamilya. Yes po. Di ba? Ini nga mga nagpakatuka didto nga mga tawo nga, let's say, aada, mga rescuers, mga kuan, nanginginano liwat it hira, kay mga taga dida man gihap it hira, manginginano liwat ada it ira mga pamilya, ano, ma'am? Kailangan gihap nim isalbar it im kalugaringon. Yes. Kasi before anything else ngani iton hiya, safety first kuno. Ka, how can you help others kun hi ikaw mismo ada ka hin alanganin? So, dapat ipapahimutang ta it ngatanan. Di kita magpapakabungol-bungol. Once may-ada na po iginpalusad nga balaod, dapat sumunod na la po kita. Kumbaga, order, follow the order. Yes po. Kun may-ada na ordinansa, go. Follow na la kita. Kay siring pa, evacuation saves lives. Yes po. Oo. Thousands of lives kuno could have been saved with earlier evacuation, and survivors emphasize nga move away from danger zones. Yes po. Oo, as I'm always saying, iton po nga tinatawag nga prevention is better than cure. Asya po iton niya. Diri lang kanan hini nga mga magsakit, ano nga mga sakit. True. Parehas ini didi hiton mga, at least, di ba, when it comes to typhoons, we still have mga 2 to 3 days to prepare. Yes po. Advance man it pag-announce, ano. Di ba? Advance man, diri parehas hit earthquake nga wara it sabi-sabi. An earthquake po, oo, we cannot actually detect Yes. when it will happen. So when it comes to typhoon, kay asya man gud ini it pirmi ha aton nga naabot. Pag-aabot hit mga ber months, bagyuhon talaga ka, di ba? Right, ma'am? Oo. Tapos diri pa naabot ha Pilipinas, gina-announce na nga may tiabot. Yes. So, may-ada na kita time para mag-ano? To prepare. O, prepare. Ano nga mga angay ig-prepare? Ini nga mga atop, nga mga balay. Opo, parig-unon ta po dapat. Opo. Actually, han nahitabuhan kanan Bagyo Yolanda, medyo nano-notice ta na, no, it mga tawo. Not only here in Borongan, not only in Tacloban, pero parang naging leksyon ini hiya. Yes po. Nga at times nga may-ada tidaraon nga bagyo, nangunguan na it mga tawo hit ira mga atop. It iba, papakawara la, pero it iba, pinangunguanan na nira, pinandudublihan, pinanbabaw-bawan it nga mga kaliding. It iba naman, ano pa, may-ada pa it nira ginbubuhat nga nagro-grocery, an may-ada kunta mga grocery, ano, kay para diri na kita mag-panic buying when it comes to what happened during Yolanda, really. Di kita maka-imagine. Kay bisan an akon hadto ginbuhat, kumbaga, siring ko pa, anak bugto, gintawagan ko dadto, "Uy, Uday, ano na, nagkuan ka na, nag-grocery?" "Sus, ate, wara gahit. Kay wara man ngani hit mawawara. Pag-grocery gad la, pag-andam la." Ano daya? Pagbagyo. Kay nagpira ka adlaw nga medyo mga sarado an mga tindahan. At least nakapag-grocery liwat hiya. Yes po. It nga, ginbabaliwala la. Pero ako kasi pag sugad hit nga may-ada tidaraon nga bagyo, bisan naman la it guti la nga igpre-prepare nimo, may-ada ka bugas, may-ada ka dida tubig. Opo, kay di kita maaram kon ngada. Yun yung importante. Tubig, labi na kon may-ada ka bata, kinahanglan nimo hin malinis nga tubig. As much as possible, mineral water. Opo, basic needs gud hiya. Food and water. Ngani, di ba? Nawawarayan tubig, nagiging malubog it tubig. So, ano pa it mga angay ta buhaton? Ini nga sinisiring nira yana nga go bag. Yes po, honestly kami, ma'am, hi ako mismo kay ha akon man it naka-assign iton nga emergency go bag. Every time po nga may-ada po assembly meeting hiton barangay, didto ito na San Julian. Gini-invite po kami, ako po an ginpapadara han amon MDRRM office. So, dida po, akon po ito gin-share ha iya kon ano po kaimportante it go bag. Dida po kasi it sulod han aton go bag, aada po adton mga basic needs nga kakailanganon ta in times of disaster. Nga may-ada po niya tinatawag nga 3 days. Oo, or, yes po, maximum po iya, opo, for 3 days. Opo. Canned goods nga easy to open. Oo, panginano liwat kon diri pa hiya expired. Expired, of course. Ngan may-ada ka liwat it dida, abrilata. Tubig. Yes po. An tubig, pinakaimportante po. Tubig, tapos biscuits, kay panandalian. Iton nga mga magtab-ang, so it Skyflakes. Opo, iton mga tulo ka padis nga bado. Kay diri pa kita masabot kon san-o pa kita matatagan hin kalunggunayan tikang po han aton DSWD. Oh, plus iton flashlight. Yes po, importante po ito niya. Flashlight nga, or may-ada ka rechargeable lamp. Yes po. Oo, may-ada ka nakaandam nga daan, diri la usa. Emergency toolkit. Pasok po ito niya. Radyo. Yes po. Radyo pa naman. Radyo nga kadaan. Radyo nga kadaan. Opo, kay yes. Iton kasi nga karaan, ma'am, kuan iti hiya ita. Di ba? Kumbaga, very kuan talaga hiya. An de-battery, no? Opo, opo. Very useful talaga hiya kay an cellphone, di ba? An cellphone kasi, ma'am, di ba po, nawawaran hin signal. Mapili hit lugar. An radyo po, talaga matitok. Kay true na la. Kay bisan hadto nga katapos an Yolanda, danay makadto na kada kuan nga diha may Kapitolyo. Tas radyo na la nagpapabilin, ano? Nga, an mga cellphone nga mga an keypad, asya sige na pakig-istorya. An mga kuan nga mga cellphone. Oo, wara ba nga nakinahanglan ko talaga pamalit. Naaawa kay wara pa kakasagap hin signal. Ginadamo siring-siring dida Kapitolyo, naningadto pa kit nga igbaw nira tower para la makakuan hin. Tapos, siyempre, kailangan ta hin battery pack or pinakakuan ta hiya nga in times maubusan kita hin battery, maglubat. True. Opo, kailangan po. Flashlight, whistle. Kailangan po hin whistle. Oo, ito nga whistle. Yes, kay importante po ito hiya. Hiton, hadto nga magkukuan na naman. It nga mga gudti la. Opo. Pinankukuan, pinambutangan ko it hin mga lace. Para kada usa, may-ada na didi hit an mga liog. Actually, ma'am, may-ada po iti tinatawag nga talaga it, no? Indoor and outdoor whistle. Iton po nga Pag aadi ka po, halimbawa, nakakita ka han kuan, ma'am, han adto nga movie nga an nalunod nga barko han Titanic. Oo, ito nga Titanic. Di ba po? Jesus, makatulog. Nawaraan na nira boses, super exhausted na hira. Whistle na la. True. Yes. Adto nga whistle po nga iya ginagamit is outdoor whistle. Adto nga matinis nga, very long po an iya kuan han tunog. Oo. Nakakatawag pansin talaga. Asya. Yes po. May-ada ko hin andam. Kay what if na la, nag-earthquake, nadat-ugan kita. Tapos ginbarayaan na kita, waray na iba nga makakabulig ha im. Di ka makakaguliat. Yes po. Kahadlukan nimo, wara ka na. Totoo. So, the only thing that you can do is to pag-whistle na la. Oo. Pag-whistle na la. Pag-whistle na la. Opo, so dako po talaga nga bulig. Kay pastilan. Asya po, it makakatawag po it hin bulig hit rescue. Actually, ano, ini nga pagtaga disaster preparedness, paulit-ulit na lang ini actually, di ba? Haros masiring it iba, gimasumo naman it, pero why on earth nga may-ada la gihap mga sugad hini nga mga tawo, mga batinguran, residente, nga aadto la gihap pagkukuan, aadto nagse-search and rescue, kay tungod nga kinadto ha kadagatan, bisan malain na an panahon, o kaya waray mag-evacuate ngadto han mga kuan, mga higher grounds. Kay asya ini nga natapod man nga okay pa it ira lugar. Asya, asya. Takay, siring pa, ada naman kita pagkakalilisang labi kon gab-i, ano. Opo. Tapos, kay ikaw nga pamilyado ka, siring ta pa, ano, sidngon ta pa, kuan ka, rescuer ka, aadto it im pamilya liwat. Malilisang ka man. So, maba-bothered ka, opo. Nga angay ta liwat, kumbaga, pagtigamnan, nga diri kunta kita hin masumo hit pag-prepare. Kay diri liwat in nabaya, diri liwat in nasusumo aton nga mga bagyo, nga mga calamities. Why not, ano, ma'am, we put this into practice ka? Kun kita ngani, ya, dahil kuan, nagtitiniktukon kita. Himuon ta naman iton nga duck, cover and hold us. Para panigamnan ba nga in times umabot ini nga earthquake, maaram kita kun ano it pagbubuhatan. Kay ano, less na kasi kun ikaw mismo, maaram ka. It mga, it barabtulon, lesser na hiya, it kabarak-an. Kun ikaw maaram ka, di ba? Sabi nga nila, lamang ang may alam. True. Kasi, how can you help kun ikaw mismo, di ka maaram it im bubuhaton? Makakataranta ka la. Di ba? Dapat, para makalma nim it im igkasi tawo, ikaw, matututdoan nim. Kay kun ikaw, nara-rattle ka, paano ka makakapag- Ayan. Yes po. Yes. So, ini pa. It usahay it didi nga mga problema, usahay didi it mga LGUs. It aton infrastructure and planning matters. Okay? Ano it usa dida? Drainage system. Yes po. Drainage system. Paano ta pa man liwat ini matutuhay it mga drainage system nga labi na didi nga mga mag-upay na nga mga downtown area? Kay di na buot magparuba hit kuan kay waray man pakapag-andam han drainage system. So, first thing talaga ngin maghihimo ka hin lugar or let's say, subdivision, whatever, kinahanglan mo i-consider muna yung drainage system. Planning, yes po. Oo, kasi waray gagawsan talaga it iyo tubig, mga wastewaters dida, whatever. Pag-add man talaga, yes po. Oo. Kay may-ada talaga mga lugar, ano, kay bisan ngani it didi hit may amon dapit, magbubutang hin drainage system, na-stop kuno it hiya, kay diri natugot an tag-iya. Yes po. Han pagpaukad han iya prente. Same po within San Julian, may-ada pa it sugad. OMG. Issues. Opo. Ba, iba, iya, ira man la it gihap. I mean, opo. Kasi there was one time kasi nga, kay ano daw la, nagpakiana ak hin kuan, hin barangay councilor. Kay ano nga na-stop ini didi nga aton kuan, drainage system nga gin-ukad man. Kay ma'am, asya nga hini, kay nadiri kuno an la aagian han drainage han kanal, han pagpaukad ka siya ngani. Pastikalan, Ginoo ko. Hit, aada man la it, ibabalik man la it daman dida, ira man la it gihapon, aagian man la it hit tubig. So, ano't nahinanabo? Aside from them nga affected hiton pagkukuan it tubig, ngin nagkukusog it tubig, pati pa it iba. Wara nadadalagnan hit tubig. Na-stop iton. Sayang yung project, sayang yung pundo nga nawara la. Kay wara man. Diri man na napaagi. So, actually, dida hit mga ano, bisan man diin actually, may-ada man hit sinisiring nga you need to set back. Yes po. Pag naghihimo ka ngani hin kuan, hin pader, whatever, balay, kinahanglan ma-set back ka. Diri nga aada pagtitinubtubon talaga dida iton imo balay nga pag-abri nimo kalsada na. Opo. Di ba? Kailangan mo. Okay. So, ini yana, ngadi kita, why reservist matter? Ba, very important po ang reservist. During, ano, ti daraon pa la it bagyo, 2 days, 3 days before, na-call up na ha aton it CDC. Yes po. Hin-o it mga pwede magbulig, it mabulig hiton packing hit mga goods didi ha munisipyo, didto ha provincial capital, hin-o it pwede bumulig, hin-o it pwede mag-duty, operation. Di ba? Asya it trabaho. Ano, hala daw, Ma'am Naomi, kun ano it kuan kunta, ka nga sinisiring nga reservist matter. Kasi we are also part in the preparation, during, and after. True. Bulig kita dida hit relief operation. True. Cleaning, ada kita hit mga, ngatanan po, it aton involvement, talaga very heroistic po it trabaho it usa nga reservist. Pero ito po, involuntary la po ito. Voluntary. Kay preparation pa la, iton mga pag-packing pa la it mga goods. Aadto na it mga reservist. Opo. Kay siring ko pa ngani, udog, may-ada man daman kunta hin mga pamilya nira. Ultimo didto it clearing operation. Bulig gihapon kita hiton. So, asya na it sinisiring nga, we are not only for kuan nga masing, kay anong pagsulod nimo han reservist? Makikig-aragway. No. Yes po, di po kasi nira naintindihan. Asya it trabaho as a member of Philippine Army Reservist. O kahit iba-iba man liwat it ira kunta. Kumbaga, pakaintindi. Opo. So, di ba, pag nakakabulig kita, ang sarap sa feeling. True. Ang sarap sa feeling. So, ini hiya yana nga aton bubuhaton. Usa liwat ini nga aton gunta liwat gusto i-share, ano. Ano it angay buhaton hit mga households? What every household should know? Let's say, an mga family disaster plan. Ano it angay buhaton? Family disaster plan. So, it pamilya, mag-a-assign. Mag-a-assign hin roles. Opo. Di ba? Assign hin roles. May-ada magga-gather hin supplies. May-ada mag-a-assist hit kabataan, hit kamanghuran. Di ba? Or may-ada liwat mag-a-identify hin safe zones. Yes po. May-ada liwat magplaplano na para pagkadto han evacuation routes. They need to familiarize the exit way hit ira panimalay, kay hira it maaram, yes po. Kinahanglan maaram. Opo. What if it occurrence it earthquake gab-i? Di ba, magbubuglak. Siyempre, kita may mag-aram kun hain kita aagi ti pakadto it aton portahan. Kay ako ngani, gin-emphasize ko gud pag gab-i. So, kahit kailangan kasi maaram kita kun ano it at bubuhaton. So, kung makita it, na-imagine niyo kun nag-earthquake, di ba, automatically affected it ilaw. Oo. Nagba-brown out. Gawas pa gud. So, pag waray ilaw, masirom. Di ba? Di kita maaram kun hain kita aagi. So, yaada po an pag-swipe kun safety ba, kun hain kita, mangangarapkap talaga kita. So, kailangan familiarization it im lugar. An pag-iristoryahan it usa ka household. Just in case ini it hitabo. Opo. Ngain kita. Ngain kita magkikirigta. Nga maaram na kita, nga di na kita magigikuan kun kinahanglan magkagawas dayon, tapos mahinabo ito nga magbublag kamo, maaram ka kun ha, sus, aadto la it ha kuan. Aadto tiya didto. Kay asya it anam sarabot. Pasok po it hiya dida preparedness. Ubos po it ada preparedness. Iton po mismo, ma'am, iton nga go bag. Ha panimalay, kailangan po it number one po it hiya nga dapat may prepared. May-ada kami nakaandam didto. Hin-o magdadara hin kupa? Yes po. Tanan, dadlaganay na la. Waray mahingalimtan. Mabug-at. Dapat po, adton. Ay, takmis nga nakikaw, magbibit-bit ka mabug-at. Padre de pamilya. Tapos naman, every after 3 or 4 months, amon it ginpapanginano kay an mga canned goods. Opo. Diri gad ngani damo, pira la it, pero danay kuan na, expired na, so gahit. So, kinahanglan hin panginanoon, liwana naman. May-ada ngani it mga medisina liwat nga nag-expire na, liliwanan liwat. So, may-ada it didto mga necessities nga angay didto ibutang. Opo. Ito, may-ada kami it nakaandam didto. Biskwit, danay, agi, nahumil na. So, nagkukuan kami, replenish. Para hiton. May-ada ko ngani i-share, ano. Dida kasi iton nga go bag, didto ha Manila kasi, nahimo it nga pakataraw-an didto hin usa nga community nga nag-conduct gihapon kami hin ICS. Tapos, nagkuan kami ngadto, nag-information campaign. Then, didto po hit na-topic po it an go bag, an sulod han go bag, specifically iton nga duduha nga klase iton nga condom, nga han iton nga hababay, napkin. Hinimo it ira nga pakataraw-an kung kay ano po nga kailangan po magdadara han condom. Yes, ma'am. Makakahuna-huna ka pa ngani. Ano po an gamit han condom, ma'am? Hi kita po, kay masalang kita nga dit baha. May-ada po it ngadto mga manlangoy-langoy nga mga hugaw. Nga, permi po, yes po. Pag-protect po it im sarili hit lalaki. Ito naman po nga mga, may-ada kasi it mga flavored nga mga sanitary napkin. Iginpapasul-ot po it ha am it kababayen-an nga mga rescuer para po pag in times nga sumalang ka liwat ngadto hiton nga baha. Oh, baha. Kay super toxic kaya, damo kaya it mga kuan, mga through hiton nga mga hugaw. Opo. Yato po it ira, nasulod po it ira it in private, mga open. So, para diri ka madirekta. Yes po. Opo. Para ka diri madirekta. Ganon. Yes. Multi-purpose po it iya. So, kanina nagtatawa la kay nga anak, iba. Opo, nakuha ko. Asya ngani nga diretso ko ginkuan. Iba na kada naghunahuna. So, asya ngani it gamit. Honest. Yes po. Hit iba. Opo. Hiton nga may mga baha. Oo. An may-ada na mga experience, ngan may-ada na mga, yes, experience hin mga trainings nga, yes po, that's one kuan nga angay mo i-prepare. Tapos, sample, it at cellphone. Para po diri po hiya mabasa. Kay iton po nga raincoat, iton po nga kuan, yes po. Parang plastic po it iya gihapon. Very useful po it iya. Through experience po. Good idea. Yes po. Asya ngay-an it. Opo. So, it iba niya na, mga siring, ano, so, bisan ni ako, nahimo nga raw ak nga, opo, ano, ura-ura, iba na kanan ako nahuna, pero dako ngay-an it iya gamit. Opo, ma'am. True, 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 true. Pag-iwas po it hit mga bakterya or ma-encounter ta ha gawas. Kay uran. Hi kita kasi pag ma-rescue kita, kasi mostly ha Manila, baha. Talaga, grabe. Pag tinatawagan na kami, para nga itong Bulacan. Yes. Because of leptospirosis. Leptospirosis, exactly. Taman daw. Opo. Asya pa it, anay. Recess la anay kita. Ngadi la anay kita han intermission. Kay labot la nga usain hi Ma'am Naomi nga Sige po. And then nga, ano ka pa ini, volunteer, when it comes to disaster, listo liwat in hiya kumanta. Okay? Pasok. Anay ha, kay naghuhulat pa kita han kuan kay. Adi, Ma'am Naomi ini, nga makanta. Sa pagsapit ng dilim, ako'y naghihintay pa rin sa iyong maagang pagdating. Pagkat ako'y nababalisa kung di ka kapiling, bawat sandali mahalaga sa akin. Tulad ng ibong malaya ang marating ang bawat tibok ng puso kay sarap damhin, tulad ng himig na kay sarap awitin. At ngayon ika'y nagbabalik sa aking piling. Luha ng pag-ibig kay sarap haplusin, tulad ng tubig sa batis, hinahagkan ng hangin. Pag-ibig ang ilaw sa buhay natin. Tulad ng ibong malaya ang pag-ibig natin, tulad ng langit na kay sarap marating. Ang bawat tibok ng puso kay sarap damhin, tulad ng hangin na kay sarap abutin. Okay. Okay. Thank you so much, Ma'am Naomi. Maupay. Very, ano, ang lamig. Ang gandang pakinggan, di ba? Relaxing. Okay, oo, very relaxing. Yes. Okay, let's go back to our topic han kanina, ano, han go bag. Yes po. So, hala daw, an mga angay nga aada hit sulod hit go bag, aside from ready to eat food, meds, medicine, Yes po. Kunta, first aid kit. Kun halimbawa may-ada ta mga bedridden or mga elders sa aton panimalay, kailangan po hindi ta it hira ig-left out. Oo. Upod ta po it hira. It ira mga panginginahanglan, an ira mga maintenance. Oo, an upod ta po it an mga clothes, Yes po. Ano, important documents. Opo. Yan. Then we will put it Ini nga mga importante nga mga document, dapat naka-plastic. Yes po. Para diri mabasa. Oo. Kun diri naman la naton madadara, ikadto it pinakahataas nga lugar, labi na an mga titulo han tuna, an mga listahan han mga utang. Well, anyway, yana, ma'am, kay high-tech naman, ano. Pwede ta may tat mga documents, picturean na la, ig-scan na la. Itat na la protektahan, atan cellphone. Original. Tapos ikakadto na la liwat, iti ba, paka-picture, ig-email. Yes po. Ano, para kun ano man, nakasulod na didto han email. Igbutang nim didto hin imo usa nga. Ini pa, nga mga pag-save hiton mga emergency hotlines. Yes po, importante po iton. Ig-save dayon niyo an kanan MDRRMO, yes po. CDRRMO, kay kon may-ada kamo mga problema, Bureau of Fire, oh, PNP. Pwede kamo ma-rescue, kanan fire, yes kanan po, PNP, ngatanan po, ngatanan, kanan hospital. Emergency hotlines. Yadi pa. Kwarta. Of course. Kay when it comes to disaster, may ngani mga bagyo, wara gamit usahay it ATM. Wara. Opo. Kuan na. So, dapat magkukuan gud, makubra ka la anay, malukad ka. Out of service. Opo. Yes. Hin, dapat may-ada ka talaga ha posisyon nimo hin kwarta. Cash. Di naman la it makuan, basta may-ada ka nga pankadto ha Tacloban, pagkadto ha Manila or whatever nga, o kaya may-ada ka panpalit madali-dali. Pang long term ito hiya, ma'am, iton nga im Kasi yun na nga, yung nangyari sa Yolanda, waray kuryente, wara gamit an im ATM. Opo, nga sugad nga kaiha, ano? Hirayo na abot pa ngadto ha Catbalogan, Grabe. Oo, an iba naningadto ha Catbalogan. Kay an pagtaga-ATM, an pagminakakuha la han. Tapos an may-ada ko nganit nahibabaroan nga kinadto pa hira ha may Catbalogan para la makakuha han signal. Way back, ma'am, ano, an aton gas hadto liwat. An mga gasolina, dako gud an kuan, problema kay kailangan gud. So, after Yolanda, ano nahitabo? Kag gidadamui han nanhimo gasolina. Bisan didi ha Borongan, Eastern Samar, yun. Okay. So, labot la hin nga mga ano-ano, ini nga kwarta nga dapat may-ada ka talaga ha posisyon nimo kwarta. Ini pa, pag-reinforce han iyo mga balay. Yes po. Home safety measures. Reinforce han mga roofing niyo, han mga atop, ngan han mga windows. Kay bangin it mambuto, labi na in nga mga salaming nga dagko nga mga kuan hin salaming. Kasi yung tendency niyan, pag makusog iton kuan, iton hangin, nabuto it hiya. Kay kun hiri kasi, ma'am, pag halimbawa nag-earthquake, ano, kun diri sugad hin ka-damage an han nakuan han linog, dida po it iya tinatawag nga, dida mismo hiton nga, di ba, maghuhulat kita, danay mada aftershock. Danay mas malala. Kasi pag hinangpos mait, kun an antitumba, waray patumba, matumba ito niya, yes po. Ito na mga nalabtik nga mga bulb wire, mga debris, falling debris dida, et cetera. So, ini, mga measures ta ini hiya nga angay ta buhaton. Like, pag-clearing hiton aton mga drainage. Yes po, clearing operation number one ito hiya. It aton mga drainage system, kami kay danay it didto na babara, pinandudukduk iton nga magpaka-flow, mag-through and through iton tubig. Kay that's one thing nga nagiging reason why may-ada flooding. An aton drainage system, nagbabara it kanal. Barado. Opo. Okay. Another, ig-secure ini nga mga loose objects. Ini nga, kumbaga, manhihiwalangtay, manhihikuan, i-secure niyo. Ini nga mga bisikleta, kun ano-ano dida mga tools, hala, i-secure it niyo. Ito na, ini nga matutumba. Mga appliances nga need to be elevated. Even the windows, glasses, ma'am. Kailangan po. Ini nga mga appliances, ig-elevate mientras kaya pa. Igutan. Kay matuod, pag-aada na ngani it tubig, nagkakabubuhat naman la kuno it. Bisan sa kasako nga bugas. Ay, kaya, kaya. Nabubuhat na la kuno it, pag-aada na kuno it. Wara ka na, masay magpipinanawag ka pa. So, yun. So, yana, may-ada kita sinisiring nga before, during, and after nga mga checklist. Opo. Okay. It before, it usa ta hini nga mga nga aada it at checklist before, ano, before the typhoon, before the disaster is monitor the weather updates. From time to time, yes po. From time to time. Hain na yana Damo naman nga lugar. Oo. Tapos, excuse me, ma'am, ngay-an, ha. Iko-correct ta la. Kasi, damo po it gintitikangan hit mga fake news. Dapat po, pag-abot po hit mga linog, mga sugad hito niya, ada la po kita pagbabase hit PAGASA. Yes po. Dapat official nga mga Opo. Tapos iton po nga mga kuan hit disaster, an mga news po, an communication po, magbe-base po it iya tikang po ha nasyonal, di ba? Ito nga NDRRMC, tapos ngadi po ha barangay level, asya po it nga tinatawag, provincial level, PDRR, then ha municipal, iton aton kuan. Kay ini nga NDRRMC, bago it barangay. Napakulba ga it nin gab-i nga nakukuan la tutot nga. Opo. Reverse na may tiya, kun hi kita it maghahatag hit balita or report ngadto ha ira, magtitikang didi it barangay, tipakadto ha igbaw. Bago it maaksyonan. Asya. Asya po. Asya ini it usa nga mga angay ta ig-prepare. Opo. Another is, an at mga angay ig-charge nga mga gadgets, rechargeable fan, rechargeable Igre-ready talaga it iya dapat. Hala, pan-charge na it dida nga mga devices. Tapos, prepare for evacuation. Ngatanan po nagko-conserve hin energy. Even ourselves, we need to prepare. Prepare for evacuation. Ito na nga, dara it aton mga training, training, training. Put it into practice para, asya ngani it, para kita mapreparado. Kasi ang hirap. Kulit-kuliton ta, kulit-kuliton. Ang hirap pag aada ka na nga, ada, asya pala it im pannguan hit im mga gamit. Sanglit, malilisan na. Oo. Sanglit may-ada talaga time nga nagkukuan na la kita, nagtitikang-tikang, wara man mawawara, madali naman la it pambalik, kun baga asya naman la, di ba? So, it ato naman during, it during nga mga preparations ta, nga mga angay buhaton, is, usa, stay indoors or evacuate if needed, ngan avoid flood waters. Pumahirayo. It nga aadi hit harani hit mga katubigan. Harani hit coastal area. Anay. Kumadto la anay hit mga evacuation centers. Or may mga kilala nga may-ada mga hagtaas nga balay, dumidto na la anay, ano. Identified na ito it barangay, di ba? Kun hain it mga kuan, prone to kuan, flooding. Kasi, inin, it usa ta kasi nga problema, inin nga, masin kita, ano, kada munisipyo, may-ada kita evacuation routes. Yes po. Evacuation centers, but ano ta adto hit evacuation centers? May-ada ba didto CR? May-ada ba didto ready nga may-ada didto tubig, source of water? Yes po. May-ada ba didto, di ba? Pag evacuation center kasi, kaya siguro it iba, masiring, agi kay makuri man it didto. Labot la nga masagka ka pa hin medyo bukid, makuri it pagsaka kay diri man hiya accessible. Waray naman la ngani handrail para hit mga kalagsan, mga kabataan. Tapos it aadto naman, may-ada CR, may-ada tubig, may-ada ba, mahihigdaan naman la, makukuanan pansamantala. Di naman la it nga masiring nga mga deform hiya, pero may-ada ba lugar nga pwede maistihan hit mga may edad na, May-ada po hit couples room, actually. Yun yung problem natin eh. Tapos, may-ada ba didto ready it at mga munisipyo? Opo. Mga barangay, may-ada ba didto ready to eat na nga mga pagkaon? Nga just in case, ano, 2 days pa, 3 days pa antes kita magpakalusad, may-ada ba hit didto? May-ada ba kita hit? Didto ha San Julian. Honestly, ha San Julian, may-ada po. Mga listo po didto ha San Julian kay, luckily, dara po hit kaaktibo hit amon mayor. Didto po talaga. Before pala, sige po, sige, meeting, meeting. Ginre-remind talaga niya it amon mga barangay officials. Center. May-ada po, actually, ma'am. It amon evacuation center. Haros, ada kami, may-ada nam five evacuation center. Yes po. May-ada po niya iton design nga, may-ada rampa para po iton mga PWDs. May-ada po iton, ma'am. Hiton nga evacuation center niyo. Actually, kompleto po ito, may-ada po it niya ngadto. Ano niya, mga katurugan para po hit pamilya. May-ada CR. May-ada po CR. May-ada source in water. May-ada po kitchen, yes po. May-ada po source in water. May-ada ba it nga imbakan didto hin pagkaon? May-ada po it, ma'am. Pero it problema hit, niyan la po it hiya pag may-ada kuan, magbabagyo. Opo, higagamiti. Mabubutangan. Opo. Mabubutangan didto. So what if kunta, actually, that's a good, ano, good practices. Yes po. Kumbaga, best practices iton dida ha iyo ha San Julian. Kasi, inin nga, there are times nga, asya it question hit mga tawo. Pagkadto, tiihi ka, ti-CR ka, wara ka makukuanan. Mamayda man, diri hiya kuan. Okay. Diri function. Wara tubig, diri functional. O kaya, wara pagkaon, so mag-aano man. That is why, mostly, Mana-prefer hira didto, magbagalunlon na la, didto na la it hira it ira mga panimalay kay, kumbaga, asya it ira comfort zone. Pero, kumbaga, usa it hiya nga best practice sa iyo. Yes po, ma'am. Nga sugad hiton. Para liwat kunta it iba nga mga munisipyo, magkamay-ada liwat sugad hiton. Kasi, inin nga, what if, it usa pa hit dida, kun may-ada preparations nga mga sugad hiton, like food, ngin magbabagyo. What if during earthquake nga tigda la, tapos may tsunami? Yun lang, ano. Di ba? Kailangan talaga prepared. Kasi tigda man iton hiya. Inin nga, kumbaga ha, kuan nga masing nga tsunami nga tikang pa ha iba, ha langyaw. Di man liwat it nga masiring kunta maagi pa man it ha Tacloban, maagi pa man it ha Buray. Di ba? So, usa liwat iton nga angay liwat i-consider pa. So, okay na iton nga may-ada na kamo sugad hito, may-ada CR, may kuan, Opo, ma'am, may pagkaon. Pero, what if, kun sugad na iton nga may-ada na kanan tsunami? So, pero, ma'am, kasi, it prepositioning hit goods, nakadepende kasi it hiya. Kasi, di ba, what if, ginkukuno-kuno, may bagyo, then, suddenly, nag-iba an kuan han Ranogan han kuan, di, o, nawara na damay it nga kuan. Di man kita pwede nga magpo-purchase la hin agi la yun. Asya it nga Pero when it comes to ini nga bagyo, nakukuan ta naman gud. Nangunguripot sometimes. Mga 2 to 3 days. 2 to 3 days, aram ta na nga asya nga hini. May mga ruta. Edi wow, edi maupay kun diri talaga may dayon dida. Pero it munisipyo itself, ready gad hiya. Iton barangay, siyempre, asya it nga, nakadepende talaga it ira mga kuan. Di ba, Doc Shak? It didi it iyo. Adi ka man, ano, ha Borongan liwat, ano. Matuod, kumbaga, so far, inin nga. Sige ngani, ma'am, didto it iyo, ano po an im pakaobserbar yun? Nakapag-evacuate ka na, Doc Shak? Waray, dida la balay. Usually, iton kuan, inin, it mga barangay officials, nagkukuan man hira, barangay, nag-o-observe kun it mga kinahanglan mag-evacuate. Pero ngain man it ira pagpa-evacuate? May-ada man, di ba, kada kuan, kada, ano ini dinhi ha Borongan, identified nga mga evacuation center. Evacuation center, mga eskwelahan? Oo, sugad hit. May mga eskwelahan nga kuan, nga evacuation. Pero ma'am, may-ada man tayo ta nagmo-MOA nga dida hit mga mag-upay nga bablay nga mga private houses. Waray hit, tika nga masiring kunta, uy, pagsugad hini nga mga kuan. Pero kilala na la, no? Para sa una, an amon neighbor, volunteer it iya. Dako nga balay, nangangadto it mga gurugudti nga balay. Kumbaga, siyempre, mga neighbor naman, kuan na la ngadto. Tapos aram it barangay, aram nira kun hin-o it mga nanginginahanglan. Tapos asya ito nga kahuman hiton bagyo, nga nahatag hira hin mga kuan, mga relief goods, sugad. Opo. Oo. Kay asya man it rason nga na malakakadto kahit evacuation kay didto ihatag. Para marerelipan ka man. Oo. Asya la damay ta, no? Pero usa it nga nagiging problema hit kuan, hit aton mga barangay officials, pag-aabot hit nga sugad hiton nga danay it iba diri nabali. Kay yung comfort zone nga mag-iinano man didto, di man la gihap kita matutuhay, makukuan la lugod kita, mahihibang, whatever. So, usa it nira nga rason. Pero, pag-aada na, nagbabaha na, yun, nangangaro an bulig, "Yadi, kuha na kami didi, rescue kami didi." Di na nakakapagsumat kun hain hira dapit. Aw, ha San Julian, may-ada gihap mga pipira, especially ngadto ha San Isidro, San Miguel, ganyan. May-ada it mga pira nga families nga magburubudlot hira. Sanglit, niyan na action ngin iton na, yada na nabaha na. There was one time ngani nga nakapag-rescue kami, an amon ARTs. An kuan nga, nahikuan na ni tiyan, balita kay baha na gud hiya. Ayun. Kuan na nira balay. Opo. Nga, kasi they were not expecting nga masusugad dida it ira lugar. Kasi may-ada man talaga time nga ngada ngay-an it rumbo ha iyo. May-ada kasi time nga diri it hiya barahaom, tapos tigda la. So, asya it usahay it ira hit mentality nga, "Okay man la in dinhi." It happened in San Miguel, pag may-ada kasi mga kuan hit, so kunta may-ada bagyo, tapos nahita timing nga makusog it uran, sige it uran, na high tide pagtaob ba? Iniupdan hit taob, dinudunganan it pagsulog. Nabaha talaga hira pirmi. Asya. Tapos the whole San Miguel talaga. Binabaha. Yes po. Ha, no, ha San Julian. San Julian. May-ada kamo talaga dida. Opo, bahain talaga eh. Pag natatiming talaga, taob, high tide. Oo. Tapos may, pero nakuan talaga hira, na-evacuate talaga, kumbaga, ginpapa-evacuate. Ay, na-evacuate man. Na-evacuate. May-ada la pipira, siyempre, siring ko pa, may-ada gud hit. Oo, an comfort zone gud nga. Didi la hira kay kuan, adi la ira balay kay it ira mga hayop. Pero, it iba na diri pagbiya kay bangin kawatan, may mga kuan, maupay talaga nga it iba nga na diri pagbiya it ira kuan balay kay mga properties nira. Pero mga ginaulingan. Possibly. May-ada na liwat, naging leksyon na liwat. Oo, asya it iba nga kuan nira. Maupay nga practice talaga ni Mayor Dory kay every time nga nagkakamay-ada kunta, mga tiarabot nga bagyo, sidngon ta, or linog nga ginkikinuan ko, di ba, linog kun san-o-san-o la. Siyempre, before hit, nagka-conduct gud hi Ma'am Dory, nagpapatawag it hin meeting. Tapos dida hiton council meeting, nag-a-appear iton mga barangay to report kun ano po it ira preparasyon, kun ano it ira ginbubuhat. Ginhikayat gud ni Ma'am Dory kun ano, yes po, kun ano it kakulangan hiton nga barangay. Asya po it iya kuan. Iton nga mga barangay nga waray pa magdiklag. Diri na maghinulat. Ginkukuan talaga it. Yes po. Diri na maghinulat. Pagsugad ngani it kamay tidaraon nga bagyo, hala, lirinis na it mga kapaligiran, drainage system. Mga branches. Asya po it kuan na. Ito nga mga kakahuyan nga mga puno. Man-iban. Opo. Kaya usa pa it nga nagiging rason hit kawawaray ta kuryente. Makulit na la kami tit monitoring services. Maupay nga it istorya, no? Yes po. Di ba? Realistic. Oo, realistic nga kuan. Hala, ano pa adto? An after na, watch kuno. Watch for hazards like after na kunta ano it sakuna hiton mga kalamidad. Watch out para hiton mga live wires, mga hazardous, mga fallen debris. Oo, oo. Aton mga Tapos ini nga mga kuan, mga kuan kunta hit tubig. Linya-linya hit electric, ibo-boil tubig dapat. Opo. Ibo-boil it tubig kay danay adat dida it mga sinisiring nga mga sakit. Diri kita largo mabalik dayon or magamit. Una, diri kita mabalik ngadto hit aton lugar kun waray pa signal or pasabi an aton local government units or an iyo barangay. An authorized person nga magsasabi nga, "Hala, safe na, mabalik na kita, pwede na." Tapos an paggamit gihapon han aton mga, so, tubig, ayaw nga ayaw kita diretso gagamit han tubig, unsafe po iton hiya. Kay may-ada po dida mga bakterya. True. Yes po. Mga coliform, whatever. Opo. Tapos an aton electric, kay may-ada po it nasusulop hin tubig, unina mag-ground it dida, unsafe gihapon it hiya. Asya. An aton balay mismo, panginginanohon ta. Kay kun, di ba, kun sa gahin kuan nga, pag-abot ta ngadto, siya pa la pagraspak. Kailangan talaga i-check ta it hiya. Asya. So, damo an at nahibaroan, ano, hini nga aton nga nairistorya. Yes. And very thankful kita nga aadi may-ada kita didi representative nga kuan talaga. Inin nga maaram na. International trained. Oo. Hasa na talaga when it comes to disaster preparedness. So, may-ada ka liwat poem, di ba, Ma'am Naomi? Yes po, yes po. Hala daw. Share la anay ka, mahilig liwat ini, labot la hit kamakantahon. Mahilig liwat ini hiya hit paghimo hin mga poem. Gusto ni Ma'am ikaw an mag-read han akon poem? Ay, nito. Sige po. Hala daw, ini. An earthquake, ginhimuan ko hin poem ni Ma'am Naomi, pero it will be delivered, it will be, ano, recited by Dr. Sharon Singson. Yes po. Sige nga, ma'am. With feelings, ha? Duck, cover, and hold. An earthquake preparedness poem. When the ground begins to shake, don't run, don't panic, for safety's sake. Remember these words, clear and bold. Duck, cover, and hold. Duck down low upon the floor. Yes po. Away from windows, glass, and door. Cover your head, your neck be shield. Under a table, strong and yielded. Hold on tight and never let go till the shaking stops, steady and slow. Stay where you are, Be brave, be wise, protect yourself. That's how one survives. After the quake, check left and right. Gas, water, wires, keep them in sight. Help the hurt. Stay calm. Be kind. Preparedness brings peace of mind. Okay, from Sergeant Dikinya. Doligon Dikinya. Sergeant Doligon. So, yes po. What a poem. Very, ano, very, ano, inspiring and educational, di ba? So, para hiton aton mga, kumbaga, mga mamarati yana, inin nga, salamat han iyo pag-ano, han iyo pamati ha amon. Han iyo mahinungdanon nga oras. Masisiring. Last kong masisiring. Ang bagyo ay hindi natin mapipigilan. Pero ang pinsala at pagkawala ng buhay ay maaari nating maiwasan. Sa pamamagitan ng kahandaan, disiplina at pagtutulungan, handa tayong harapin ang anumang sakuna. Ayan. Yes po. May binato rin. From Sergeant Doligon naman, may-ada ko gihapon. Oh. Ready to serve, ready to save, so that others may live. Oh, yan. Very good. Hala, an parting words, Doctor Sharon Singson. Preparedness is everybody's task. Diri naton ito depende han aton mga rescuer, han aton reservist, han aton barangay, han aton mga barangay officials, or han aton mayor, han aton mga officials han gobyerno. It's everybody's responsibility. Tagsa kita dapat andam ngan an aton bug-os nga pamilya maaram kon ano it aton mga duties and responsibilities. Diri naton iasa ha iba nga tawo. True. Thank you so much. Yes po. How about Ma'am Naomi? Then always prayers is the most. Yes, don't forget to pray. Yes, yes. And for everyone, para han amon mga pamilya down there, an amon mga pamilya, an amon mga katrabaho. Ma'am, shout out ngay-an. Oh, yeah, shout out po to Sir Jobert Dirin, Disaster Emergency Response International. Thank you so much po, sir. My mentor. Oh, okay, Ma'am Sha. Oh, may mga comments, may mga kuan dida. Message dida. Napa-shout out. Kuan, shout out from Jervin Montaliana. Hi, mga ma'am, maupay nga kulop. From Joseph Mabahin. Upay kulop, at mga katropa. Watching from Pagbabangnan, San Julian. Wow, okay. Upay pa. Christina Nurumbaba. Thank you so much, mga ma'am magbaysay. More power, Eastern Samar Reserve. Thank you to our colleagues. Usa hiya nga mabaysay. Oo. Watching from Oras. Nagbabakasyon lang po sa mother ko. Okay, from Ma'am Christina. God bless us all. Galing naman ni Ma'am Naomi Doligon. Thank you so much. Clap, clap, clap. Heart, heart. Yes. At mga ano dida, mga katropa, hira Engineer Joselito Mutia, Engineer Lemuel Nicart. Kuya, my dear cousin. Hi Ma'am Margie Makabasag. Yes po. Of course, Ma'am Gina Caspe. Sergeant Gina. Yes. Good afternoon, ma'am. Oh, kanda Sir Yano, kanda Sir Yes, an aton mga staff, ha? Sir Katubig, kanda 8RCDJ, it magaling 8O Seconds. Yes po. Nga mamusil. Hi Sir Pedro Abong Jr. Wow. And of course, to our CDC Director, Yes po. to Colonel Lucelito Bitenol. Sir Bitenol, yes po. Yes. Good afternoon also, nga naadi kami yana. Iyo mga, ano, mga Good afternoon to servants in Colonel Bahin at saka kay Sir Doliendo. Yes. Yes po. So, for everyone, salamat han iyo pamati. Till next Sunday, same time, 4 o'clock to 5 o'clock. So, of course, mag-iiba-iba ini it mga host ngan iton guest. So, of course, with different topics, mga interesting topics nga nahi-share namon, and of course, para han namati ha aton, an mga nagfa-follow, thank you so much. Thank you so much, and more power to our radio station. Bye-bye. Bye. to find music library. I am a soldier, far from my home. I have a sweetheart I call my own. She said she'll be waiting for me. She said she'll be lonely for me. I want to go home. I cannot go home. I got a letter the other day. It came from my sweetheart so far away. She said that she tried to be true, but now she found somebody new. I have to go home. I cannot go home. Send me the pillow. Give me my pad. I wanna fight, fight till I die, and never come back, and never come back, and never come back, and never come back. I am a soldier. I do what I'm told. I'll be a soldier till I grow old. And if my sweetheart is wed, I'll fight for my country instead. I will not go home. I cannot go home. I cannot go home. I cannot go home. Serving the Republic of